Desa Kramas sangat identik dengan kesenian arja. Desa di Kecamatan Blahbatuh, Gianyar ini dikenal sebagai tempat berkembangnya kesenian arja sebunan. Keberadaan kesenian ini masih bisa dilestarikan hingga kini. Kesenian yang menonjolkan tembang sebagai komunikasi ini sudah mengharumkan nama Desa Kramas di Bali, bahkan hingga ke mancanegara. Drama tari arja berkembang di Desa Kramas sejak tahun 1925, diawali oleh I Gusti Agung Pakang Raras, kemudian Ida Kakiang Gederan, I Gusti Agung Putu Gelgel, I Nyoman Mianta, I Nyoman Togog, Made Karas, Nyoman Monjong, Mangku Wayan Rawi, Nyoman Kantiran, Ni Made Wati, Nyoman Muni, Ni Wayan Sani, Ni Wayan Candri, Putu Brata, dan sebagainya. Kemudian disusul I Wayan Suwarta, Ni Wayan Sukerti, Wayan Candri Asih, Nyoman Widyasari, Tunik Cerling, dan anak-anak generasi di bawah asuhan Ni Wayan Latri dengan Sanggar Siwaratri. Salah satu penari arja Kramas yang namanya sudah tidak asing lagi di kalangan masyarakat adalah I Wayan Suwarta, S.Sn., M.Si. Pemirsa, bagaimana perjalanan berkesenian I Wayan Suwarta, seniman akademis yang multitalenta ini? Ikuti Taksu Bali TV berikut. I Wayan Suwarta, pria asal Banjar Maspait, Desa Kramas, Gianyar ini mengawali kiprahnya berkesenian dari kesenian arja. Suwarta kecil sudah cukup terkenal memerankan tokoh Wicil dalam kesenian arja cilik. Selanjutnya, Suwarta belajar kesenian drama gong, seni pedalangan, seni petopengan, dan seni tari lainnya. Di atas panggung, pria kelahiran 1 Januari 1969 ini lebih dikenal dengan nama Rawit. Nama itu pemberian guru ekstra keseniannya di SMP Kramas saat Suwarta memerankan Parekan Manis dalam kesenian drama gong. Suwarta telah tertarik kesenian arja pada usia 9 tahun karena sering menonton pragina berlatih arja di banjarnya. Tokoh kesenian arja, Pekak Nyoman Mianta, saat itu gencar membina kesenian tersebut untuk melahirkan pragina-pragina arja. Suwarta kecil sering hadir menonton. Suatu ketika, pemeran Wijil tidak datang latihan. Pekak Mianta menyuruh Suwarta menggantikannya dengan ngartos gending-gending mantri. Dari situlah ia tertarik arja dan bakatnya sudah mulai kelihatan. Ayahnya Mangku Tangkas, I Wayan Rawi, mendorongnya untuk belajar arja. Jadilah Suwarta kecil sebagai pemeran Wijil cilik. Pentas pun mulai banyak dilakukan saat ia masih duduk di bangku SD. Titiang dilahirkan di Desa Kramas, 1 Januari tahun 1969, dan sampai saat ini sudah berumur 53 tahun. Raris, nak niki kebetulan taler, i bapa kak mangkun tiang nak pragina, pragina arja, dos Penasar Manis tu. Raris dauh umah tiang driki, nak wénten anu nak muruk-muruk arja. Nak muruk ngarja, sané kabina olih dané gurun tiang, Kak Nyoman Mianta. Sai nak muruk setiap jam 3 sore muruk, oh, sampai ke peteng tiang mabalih. Orin tiang muruk arja lah pidan kén bapa. Nak sing hobi mula, sing nak mapralianan lah pidan dugas cenik nu SD. Nah, kapa kéngkén kadén unduk, kénten. Nah, biasané yén ada nak muruk ngarja tiang nepak pelenang, nah, sing mabaju, mandus sing. Jenengé suud mapralianan dekil maksudnya gitu ya. Suatu saat niki, Wijil ané latihan nika jak ten teka, gitu. Ten teka, jeg tiang ba paé deken Kak Mianta. Mai, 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 dini negak. Negak. Artiang gending anu mantri, gitu. Orina tiang kéngkén carané ngartiang apa dan lain sebagainya. Inggih, becik pisan, patut pisan, nggih, wawan malih pisan, dan kénten. Nah, suud latihan nika sampun. Adi jeg bin manin ni jeg ketaut bayué. Inget bané kén latihan dibi tu. Langsung manus, kiri jam 3 mamunyi kemplung, plung, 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 kéto munyiné. Gambalné manus, mabaju, biasané sing taén mabaju, nah tereng lah baju, begitu. Nyaluk baju, nyilih malu. Nyilih baju, kalatihan gitu. Atos cara dibi, ngelantas bedemen gitu. Lantas mondok punika mara kelas 3, minab. Kelas 3. Nah, raris, Urukanga ngarja kén I Pekak, ngartos napi miwah sané tiosan. Peteng suud muruk punika I Bapa teka ling carik utawi teka ling ngigel, makiri masaré, ragané magending. Nak dados penasar, magending. Da ngadén awak bisa, da pang anaké ngadanin. Geginané, bla, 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 bla. Ragané ngerok tiang idem, bo, kénten. Jak tiap hari kénten, tiap hari ulian mendengar, ulian mendengar, mendengar. Napi ja, napi asané sekar alit punika. Nah, kedangdang, ginada, sinom, durma miwah sané tiosan. Karena seringnya mendengar, seringnya melihat di tempat latihan, rasa ten melajah sekar alit nika, jag bisa, gitu. Bisa lah. Bisa. Nah, raris pun kénten, gaé ngasuk ngut tiang seka raris kénten. Madan Arja Cilik tu punika. Lampahané malampahang I Tambang ajak I Beruk. Tambang Beruk nika wénten Désak Raya kalih nika, I Bayan ngajak I Sangit Pekang Raras nih. Nah, Megleng Kelatir, Bayan Sangit, begitu. I Tambang ajak I Beruk niki kénten. Dan tiang dados wijil nih. Don ampun muruk, tibana ampun muruk nika. Begitu. Coba nah terus ngigel-ngigel. Pertama kali mencoba drika ring anu, ring Banjar Bia gitu. Sing kalah nih cara jani ya, ngigel makeramikan, makarpetan. Pidan jag di natah anu, di natah Balé Banjar, jag masepuk. Buk tu kan. Ya buk. Ambil ngigel bangkes-bangkes gitu dan lain sebagainya. Makarpet. Ketika Suwarta bersekolah di SMP Kramas, guru ekstra seni di sekolah tersebut membuat kesenian drama gong. Diketahui, Suwarta memiliki bakat seni dan pemeran wijil cilik, maka guru Pande Made Dapet menunjuk Suwarta menjadi punakawan. Saat itu terkenal rokok Bentul Rawit. Suwarta diberi nama Rawit dan lawan mainnya diberi sebutan Bentul. Sukses memerankan Parekan Manis, sejak itulah Suwarta lebih akrab dipanggil Rawit. Tamat di SD, dingeh dadi wijil kén guru, guru keseniané utawi guru ekstrakurikuler, duk punika Jero Mangku Made Dapet, né dados Patih Agung mangkin niku. Punika sareng Gung Aji Karya Agung saking Pering, dados Patih Anom niku taler, ampun almarhum. Nah, nika ngaé raris drama drika ekstrakurikuler ring SMP, tiang anggona parekan. Duaning basic dari wijil, anggéna drama. Bas nika terkenal anué roko Bentul Rawit. Enten, Bentul Rawit kan nika. Adané tiang lasasné. Bena madan I Bentul. Né bena madan I Rawit, tiang mandumé I Rawit. Dados I Bentul né nyén adané, Pak? I Bentul né Beli Wayan Madra. Niki delod umahé kakak kelas lah niki. Dan ai drama sampai masuk ke TVRI. Duk nika TV nu hitam putih. Sing ada TV cara jani é. Niki di Pisaga si Kak Gusti lah di Medlon niku. Iku kan ampun wénten anu lah niku. Wénten TV. Konden acara bebak ditu. Bu, oh, konden idup TV beliau nak mabalih. Termasuk raga menengkul kal nepuk jeneng ceritane sing ini. Pah, Déwa Ratu masepuk cara mabalih dogén, nak mabalih anu, mabalih TV ya. Konden idup TV beliau nak mabalih. Tamat SMP, Suwarta diarahkan menempuh pendidikan seni di sekolah Kokar. Di sekolah ini, bakat seninya makin terasah. Bahkan ia berhasil menghimpun teman-teman sekolahnya mendirikan drama gong. Seka drama gong Kokar ini kemudian sering pentas di sejumlah daerah di Bali. Lulus Kokar, Suwarta kemudian memperdalam ilmu seninya di ASDI Denpasar. Saat mahasiswa di kampus yang sekarang bernama ISI Denpasar itu, Suwarta dipinang untuk bergabung ke Seka Drama Gong Kerti Buana selaku Parekan Manis. Suwarta bergabung di Seka Drama Gong itu beberapa tahun. Ketika muncul Arja Printing Mas, eksistensi drama gong mulai surut. Demikian juga drama gong Bintang Remaja Gianyar yang ikut didirikan Suwarta mulai jarang pentas. Arja Muani makin laris, Suwarta dan kawan-kawan membuat kesenian prembon. Ternyata juga laris setelah pentas perdana di Pura Besakih. Dalam kesenian prembon, Suwarta memerankan mantri. tamat di SD, karena raga tawang ngelah basic seni, asuk lantas di Kokar kén Kak Angku, gitu. Sareng Kak Angku almarhum, Kak Angku Sakih pesan. Ragané yang mengarahkan rika. Asuk di Kokar jurusan tari. Oh, kénten. Raris wénten suatu saat ada lomba drama per tingkat. Naik drama sih. Dan sareng timbal-timbal juara satu raris dan juara satu. Raris gabung tiang niku timbal-timbal yang menjadi pemain drama dari kelas 1 sampai kelas 4 itu. Sampai diberi dengan nama drama, drama Kokar. Mila musiman ngayah ngigel. Dugas to drama Kokar kan ajak I Juana, né dadi Dadong Rérot jani terkenal. I Sunarta, Wijil Batuyang, Jil Printing. Bulan tak itu I Sudira dadi Patih Agung. Nah, miwah sané tiosan. Yén bén itu. Sak, suén-suén satu. Tamat di SMP, Arja nu majalan, drama Kokar majalan, masih kapah-kapah. Kita masuk lantas di ASTI. Akademi Seni Tari Indonesia Denpasar. Yén to suba keinginan sendiri untuk melanjutkan, yén dugas di Kokar to memang penglingsir mula mengarahkan ke sana. Dingeh ya mirip kén Kerti Buana, gitu. Raga nah ngenah adané I Rawit dugas to, Gus Haji Apel, Gus Haji Pujana, né dados Apel nika, kapah ragané polih anu pang ten kosong, tiang orina nyerep, alih ba mriki lah, alih pertama. Tiang mula ten bani, nén raga nu merasa lah amatir, merasa junior, apa dah, dengan ngajak nak senior-senior. Tolak tiang. Pura tiang melajah demun. Bin beberapa bulan, bin alih. Kén beli Sugita terutama. Sugita belian pengeng. Belian pengeng. Tu ragané pas kebetulan waktu itu juga nyerep-nyerep bapaknya, Pak Merta, almarhum Patih Agung. Entar. Hai, bo ngajak beli, bani, gitu. Nah, bareng nak orin-orin di melajah bareng. Nah, cak astungkara pertama kali ngigel di se-Bali niku. Pada waktu itu astungkara lah ngidang artinya mengimbangi. Karena dalam satu judul itu, lawakan itu kan sudah ada pakemnya dia. Sudah ada pakemnya. Raga tinggal ngorang apa pakem itu kan gitu. Ané suba orang biasa kén Gus Haji Apel, tu orang gitu. Hanya beberapa saja yang kita improvisasi kan. Nah, astungkara majalan terus lantas kontrak ajak Kerti Buana. Kuliah nu inget kala kéto, Bu. Terlambat kan terus. Men, mulai majalan jam 6 ba jemput kén truk. Begitu ke jumah, mara sekitar jam 7, jam 8 sekitar mara ke jumah. Tidur, Bu. Karena sekitar jam 10 mara masuk, alih ba jam kedua. Nah, astungkara lah antara hobi berkesenian dengan pendidikan akademis bisa kita imbangi. Terus di ASTI mengikuti drama Kerti Buana, Melanglang Buana, hampir satu bulan itu acara full sekali, full. Titiang sampai kewalahan gitu. Kewalahan dalam artian raga nu truna kok seperti ini kita mengambil suatu pekerjaan kan gitu. Nah, di samping juga hobi, tapi kadang-kadang kéné mesti, Pak, ampura cak nunas ica, kadang-kadang pecak pang ada ja batal nang cepok. Pang manang meseliang kita melali istirahat, itulah ada pidan. Muncul Sarjo Printing Mas. Muncul Printing Mas, drama ini semakin tenggelam dia. Drama ini semakin tenggelam, Arjo, begitu drama Kerti Buana tenggelam, tiang bin ngaé drama, drama Bintang Remaja Gianyar. Dan wénten Beli Sugito, Yan Suratni, wénten Beli Suija di Mas, Gung Eka di anu di, apa sané di Sukawati, wénten I Codet, Aji Mangku Radarma pasangan dia. Nah, miwah sané Mek Luas, Kak Randat, ya, dan miwah sané tiosan. Wénten, ten mesti nyak anu sanget, artinya, Bintang Remaja Gianyar ini bertahan cuma beberapa tahun saja. Karena sudah didesak oleh munculnya boomnya niki, Printing Mas ini Arja Muani itu. Dan makanya tiang beralih harus ngaé Prembon Cowok. Sebagai tanggung jawab moral, sebagai tamatan ASTI, Suwarta berupaya mendalami berbagai kesenian tradisional lainnya, seperti seni pedalangan dan petopengan. Ternyata di usianya yang mulai menua, kesenian wali yang dipelajari itu dirasa berguna untuk kepentingan ngayah, kaitannya dengan pelaksanaan ritual keagamaan Hindu. Merupakan suatu tanggung jawab moral kita sebagai seniman akademis. Tiang tamat koné adané di ASTI. dengan diberi titel S.Sn., sarjana seni, merupakan suatu, apa, beban moral, tanggung jawab moral tiang berkesenian. Walaupun ten dueg, nah, bantas bisa, bisa anggan ngayah di Désa Pakraman, bisa nopéng, bisa ngwayang, napi miwah sané tiosan. Suwarta dikenal pangus memerankan tokoh apa saja dalam pentas seni tradisi, tak lepas dari seni arja yang lebih awal dipelajarinya. Sebab arja merupakan pertunjukan multiseni. Dalam kesenian arja ada seni sastra, seni tari, seni karawitan, seni rupa, dan sebagainya. Selama melakoni seni, ada sejumlah pengalaman menarik dialami Suwarta dan kawan-kawan, seperti kondisi tengal di kalangan. Lelucon yang disampaikan tak membuat penonton tertawa. Pernah ditinggal penonton karena mendapat pentas giliran terakhir. Memperdalam ilmu kebudayaan, Suwarta yang kini menjabat Sekretaris Dinas Perindustrian dan Perdagangan Kabupaten Gianyar ini kemudian kuliah di program Magister Ilmu Agama dan Kebudayaan Pascasarjana UNHI Denpasar. Lulus dengan predikat cum laude tahun 2015, mengangkat tesis berjudul Dinamika Arja Sebunan di Desa Keramas, Kecamatan Blahbatuh, Gianyar. Ia tertarik meneliti dinamika arja sebunan di Desa Keramas agar lahir karya tulis yang dapat dijadikan salah satu referensi tentang arja Keramas, mulai dari awal kemunculannya, tokoh yang membidani kelahiran arja sebunan Keramas, hingga upaya pelestarian saat ini. Merupakan suatu kebanggaan bagi tiang dalam berkesenian adalah bisa memberikan sumbangan terhadap Desa Keramas, terutama terhadap kesenian arja, yaitu sebuah tesis atau penelitian tentang yang diberi judul Dinamika Arja Sebunan Desa Keramas. Puniki pada waktu tiang kuliah S2 di UNHI tahun 2013 sampai 2015. 1 tahun 8 bulan astungkara tiang bisa selesaikan ini dengan predikat cum laude. Cum laude. Nah, terus ini merupakan adalah perjalanan atau perkembangan kesenian arja di Desa Keramas dari tahun 1925, yaitu yang diawali oleh adanya salah satu seorang seniman di Desa Medan, sekarang dulu Desa Keramas, jadi satu di Banjar Medan atau di Desa Medan. Beliau diberi nama I Gusti Agung Pakang Raras. Pakang Raras. Kenapa beliau disebut Gusti Agung Pakang Raras? Karena beliau itu sangat lihai memerankan Pakang Raras itu. Mengawali dari itu, raris arja terus berkembang di Keramas dengan beberapa regenerasi sampai generasi Pak Mangku, awalnya dari generasinya Kak Nyoman Mianta, guru tiangé, terus beliau membuat generasi-generasi seterusnya, dan terakhir adalah generasi sekarang yang tetap sekarang ada sebuah sanggar di Pia, Sanggar Siwaratri yang diasuh oleh Ibu Latri, beliau tetap membina kesenian arja itu. Yang sangat menarik adalah bahwasanya di Keramas itu pada waktu jayanya kita di Desa Keramas, apa, perkembangan arja itu sangat terkenal sekali lah di Bali. Di Bali sehingga Desa Keramas itu menjadi identik dengan arja. Identik, sangat identik dengan arja. Dengan terkenalnya kesenian arja di Desa Keramas itu, sampai tokoh-tokoh kita di desa menuangkan kesenian arja itu dalam simbol Desa Keramas. Simbol Desa Keramas itu salah satunya di tengahnya terdapat kesenian arja yang sedang menari. Melalui Sanggar Seni Mumbul Sari yang didirikan, Suwarta berharap seni budaya Bali makin lestari. Suwarta berharap generasi muda makin mencintai seni budaya Bali dengan belajar seni secara sungguh-sungguh. Prinsip 3S, yaitu seken, saja, sutindih, adalah kuncinya. Tur malih setelah tiang tamat di Kokar niku 95, 93 ampun mendirikan sanggar lah. Sanggar driki yang mungkin dikenal dengan nama Sanggar Seni Mumbul Sarinya. Kita tamat di seni, kita mempunyai ilmu seni, apa yang bisa kita sumbangsihkan terhadap masyarakat? Yaitu adalah ilmu itu sendiri kita amalkan. Sehingga membuatlah sebuah wadah yang disebut dengan Sanggar Seni Mumbul Sari. Kita rekrut anak-anak SD, anak-anak driki adalah latihannya. Latihannya. Itu. Latihan menari. Latihan menari juga, ada latihan menabuh gitu. Menabuh dengan konsep sosial ya, sosial, tidak dipungut bayaran. Karena kita sudah mendirikan sebuah koperasi, sebuah koperasi sanggar seni. Keuntungan dari koperasi niku kita anggen mensubsidi daripada anak-anak, sehingga anak-anak datang aja ke sini latihan. Gitu. Kemudian juga ada MoU dengan Kokar, dengan SMK 3 Sukawati, yaitu setiap setahun sekali Kokar mengirim murid-murid ke sini untuk PKL. Untuk PKL, dia belajar untuk mengajar, belajar mengajar dan lain sebagainya. Tiap tahun ya. Mungkin sudah dia datang sampai 3 bulan bikin latihan anu ya, PKL-nya. Yang sampai saat ini untuk pelestarian dan peregenerasian arja itu, kita ucapkan terima kasih lah kepada Sanggar Siwa Latri yang diasuh oleh Mbok Yan Nik Latri, masihlah membina anak-anak, membina anak-anak dalam pelestarian arja itu. Ya, karena situasi dan perkembangan zaman seperti ini, kayaknya kesenian arja itu memang sudah apa, terpinggirkan, terpinggir atau digeser atau didesak dengan kesenian-kesenian yang muncul saat ini yang sifatnya instan-instan itu. Artinya yang model menonjolkan humor dan lain sebagainya. Itu melupakan suatu perkembangan budaya atau perkembangan kesenian yang memang kita tidak bisa bendung itu. Mudah-mudahan untuk ke depannya, tiang harap banyak teman-teman seprofesi untuk bergelut di bidang arja atau melatih arja. Tapi sampai saat ini, ampura niki, astungkara pisan, nah, kesenian arja itu masih ada dia, cuma tidak eksis gitu aja, masih hidup dia. Banyak anak-anak atau anak-anak ISI, Ibu Chandri yang ada di Singapadu, yang mana di Ubud, dan lain sebagainya, masih ada generasi-generasi itu. Apalagi dalam program-program PKB, Bapak Gubernur, tetap ada parade-parade arja itu. Nah, itu yang membuat kesenian arja itu sampai saat ini masih bertahan. Dan harapan tiang pemerintah provinsi dan kabupaten, terutamanya provinsi yang mempunyai wadah untuk dalam pementasan PKB, kan gitu, tetap memberikan peluang-peluang pementasan atau parade atau acara apa, pembinaan workshop dan lain sebagainya tentang kesenian arja ini. Kiprah berkesenian Wayan Suwarta mendapat apresiasi dari Ketut Sudra, temannya semasa bersekolah di Kokar. Sudra yang juga penari topeng mengenal Suwarta saat menari arja cilik bersama ayahnya di desanya. Kebetulan saat itu Sudra menonton pementasannya. Sudra mengatakan saat bersekolah di Kokar, Suwarta sudah menunjukkan bakat seninya. Suwarta sangat disiplin belajar seni. Nama Rawit sudah sering disebut-sebut saat itu. Selaku teman dan kini menjadi besan, Sudra berharap Suwarta tetap mampu melaksanakan swadharmanya untuk mengajegkan seni budaya Bali. Sedereng tiang kenal, sampun tiang kenal sareng ipun. Napi mawinan rika ring genah banjar titiang, Uli cenik ampun umur kira-kira 5 tahun, 6 tahun punika ampun ngayah ring tojan sareng bapakné minab nika kénten. Kanda ampun di tengah ampun nika, "Napi orang tiang beli apa bapak?" Gitu. Bingung tiang kéto, kedék nah nika. Oh, tiang pun kenal sareng ragané kénten, raris singkat puniki, tiang ten uning napi-napi ya, tiang demen mabalih gén tiang. Demen ilén-ilén napi ja. Oh, drama, arja, oh, cek demen tiang, malahan tiang waktu cenik ngaé drama-drama. Oh, ring bet-bet nika sareng timpal-timpal nika ampun. Oh, pang wénten drama-drama kénten. Raris tiang nonton arja punika, Pak Yan Rawit punika kénten. Arja cilik punika keng Kramas kénten. Akhirnya nglantur tiang lantasang dot tiang masuk di Kokar. Tiang ten uning napi, tapi tiang demen gitu. Dika pun tiang ketemu sareng ragané. Tés bakat sareng minat sareng guru drika kénten. Nyén demen kén minat driki, nyén demen kén bakat, tiang minat bakat ten ngerti gitu. Akhirnya tés punika, "Gus, kén napi Gus?" Nah, takon ragané sareng gurué. "Wayan Suwarta mana?" "Tiang," kénten punika. Kedék nah, orang tiang kena kedék kénten. "Tari apa ya kamu bisa?" "Ndak bisa." "Masuk sekolah dini masa tan bisa ngigel?" Gitu. "Tan, tiang nak uning gending," gitu. Né lén-lénan pun bisa-bisa ngigel. Ragané tan orang bisa ngigel, bisa magending koné nika kénten. "Magending apa bisa?" "Arja," gitu, magending pun ragané. Arja, tés saja gurué. Wus ngénten sudah magending nika, "Gus, keng napi Gus?" Ya. "Keng Kramas," gitu nika. "Kurang ngigel arja, taén ngigel si tiang gas cenik." Ah, sap, boy. Coba kadang ngigel tiang nak. Ajak-ajakan bapa ngigel gitu. Uli drika tiang kenal, uli di Kokar tiang kenal, akhirnya kénten ampun mulai ampun melajah baris. Napi luwih disiplin sanipun. Disiplin ipun ada yang melajah baris. Tiang ten orang napi ya. Tiang kari-kari demen-demen lah nika kanti tenang tiang guru kénten. Akhirnya ragané pun muncul rawit-rawit tengah tiang ten nama rawit-rawit tengah ragané kan. Rawit, rawit, rawit kan. Nika pun terkenal kan, napi ja kesenian nika. Nah, termasuk orangnya muncul kan. Nah, di samping nika disiplin ja kan. Nika nak di sekolah nika akéh nak lucu-lucu, sekolah seni nika kan. Majailang akéh kan. Setelah nika, setelah tamat, tiang pisah sareng ragané kan. Pisah artiné tiang teng lanjutang malih di pariwisata punika teh. Pemirsa, itulah perjalanan kesenimanan I Wayan Suwarta. Berkat berkesenian, Suwarta banyak mendapat penghargaan, di antaranya juara 1 Lomba Bondres dalam PKB 2001 dan sebagai punakawan terbaik dalam Festival Drama Gong se-Bali tahun 1999. Berkat kesenian pula, Suwarta juga pernah mengikuti misi kesenian Bali ke Osaka, Jepang dalam acara Midosuji Matsuri and Bali Island Week tahun 1995 dan pentas Sendratari Ramayana di India tahun 1997. Semoga kiprahnya menginspirasi.